Dyma banel enghreifftiol yn trafod cwestiynau enghreifftiol ar gyfer cystadleuaeth Seat Holi. Bydd ambell air o gyngor yn ymddangos ar hyd y ffordd. Nos o ddau chi chroeso i fideo hyfforddiant siarad cyhoeddus Radio Beca. Catrin Aw Jones i fi, a fi fydd yn cadeirio'r sesiwn drafod yma heno, gyda tri ffanelydd brwd iawn, Dafydd Morgan o Glwb Pontsian, Elliw Dafydd o Glwb Bro'r Feri, a Megan Lewis o Glwb Trysant. A'r tri phwnc fyddwn ni'n trafod heno fydd siopan lleol, beth ddylen ni fod yn darllen, a llwyddiant tîm Pêl-drod Cymru. Felly dyna tri thestyn, tri siaradwr wedi cyflwyno, a ni'n syth mewn i'r cwestiwn cyntaf heno. Sef, oedd hi'n sadwrn siopan lleol ddechrau mis Rhagfyr, a ddyle pob dysadwrn fod yn sadwrn siopan lleol. Dafydd eich ddeall i ti, a ddarllenau fe to, oedd hi'n sadwrn siopan lleol ddechrau mis Rhagfyr, a ddyle pob dysadwrn fod yn sadwrn siopan lleol. Diolch am y cwestiwn, Catrin. Fyddwn i'n dweud na ddyle bob dysadwrn fod yn dysadwrn siopan lleol, achos mae'n ymgyrch benodol a'r ddyddiad penodol i gael pobl i siopan lleol. Wrth wneud ar bob penwythnos, chi'n colli ystyr. Mae pobl jyst yn meddwl bod e'n bob dyrnod, pobl yn anghofio beth fe, achos mae fe jyst yn rhywbeth sydd ddim yn golygu dim byd mwyach. Fi'n cael gweithio fwy o effaith i cael pobl i siopan lleol trwy ganolbwyntio ar un dyrnod na. Ne, diolch yn fawr ti. Elliw, ble chi'n sefyll fan hyn? A ddyle bob diwrnod fod yn ddydd siopan lleol? Dwi ddim yn credu dyle bob dydd fod yn ddydd siopan lleol, ond mi'n credu bod ni'n bwysig bod ni yn atgoffa bobl i gefnogi mudiadau a hwnna lleol. Gret, diolch yn fawr i ti. Megan, wyt ti'n meddwl bod angen i wneud fwy i argyhoeddi pobl o werth siopan lleol, neu ydyn nhw jyst yn mynd yn erbyn llif naturiol masnach erbyn hyn? Mae'n sicr, mae'n bwysig bod bobl yn cefnogi yn lleol, ac yn fwy felly na'n siopa bod ni'n rhoi cyfleoedd i bobl ifanc i fwrw prentisiaeth i ddechrau busnesau'n lleol. Achos ebddyn nhw, felly heb y cyfleoedd hynny, fydd ddim siopa'n lleol yn y dyfodol am eisiau dod ôl ffrwyno hynny dro ar ôl tro. Achos os dim byd fwy trist na cerdded lawr stryd fawr, un siop wag ar ôl y llall. Mae cyflogwyr, bobl sy'n berchen siop hyn, ydyn maen nhw'n creu cynnyrch i ni'n gallu mwynhau yn lleol, ond mae nhw yn bwydo nôl mewn yr economi ac yn cefnogi yr economi leol ehangach ar gymuned. Felly dyle bob dydd fod yn ddydd siopan lleol yn dyfarn dydd? Dyle fe'n bendant fod yn arfer. O ran yr ymgyrch, mae'n rhywbeth falle'n artiffisial i gael rhyw ymgyrch siopan lleol, ond mi'n credu bod iddo fe ddod yn arfer lle mae bobl yn lle meddwl falle am fynd i'r archfarchnad yn amlwg mae'r prisiau'n well, ond i feddwl weithiau, falle allai ni gael hwn a hwn o fan hyn yn hytrach sy'n dod eto yn cefnogi nôl mewn i'r ffrwdyr fel afon o i sianelu'r cyfan at ei gilydd. Dafydd, ti eisiau dod nôl o hyn? Os ti'n neud hyn bob dyrnod, ti jyst yn colli'r ystyr, achos mae pob un jyst yn meddwl, mae fe jyst yn hwn to, a dyw e ddim byd gwahanol, mae fe jyst yr un peth bob dyrnod. Ond onid yna'r ddelfryd bod pobl yn neud e o hyd a bod e'n dod yn norm? Wel, mae yna gwestiwn wedyn ynglyn â rhyddid pobl a faint wyt ti'n amharu ar hwnna, achos mewn ffordd ti'n ddim yn gorfodi, ond ti'n dweud pobl dyma'r peth i'w wneud. Wel, efe achos gallai ti ddadlau bod na rôl gan fusnesau mawr hefyd i chwarae mewn economi a'r cyfuniad o ddau sy'n creu economi gryf, defnyddio busnesau mawr i ddenu pobl mewn i'ch siopau bach chi yn hytrach na gwerthu'ch siopau bach chi yn unigol. Os chi'n moyn creu economi gryf. Ond na dyn ni wedi gweld enghraifft yn Llanelli, Trostre, y defnydd gwbl anghywir o hynny, a mae wedi lladd canol dinas Llanelli. Ond edrych ti ar lefel gyfyrddin wedyn, y gwrthwyneb yn edrych ar gynllunio, sut wyt ti'n cynllunio hwnna, chyfuno siopau bach a siopau mawr. Mae hwnna wedi gweithio, ti'n mynd i ganol gyfyrddin ar unrhyw unrhyw ddyrnod yn ganol wythnos, a mae fe'n fysi na, a mae fe'n arwen lan i stryd y brenin, lle mae yna siopau bach nawr yn datblygu oherwydd bod y ganolfan siopa lawr y pen arall y dren yn signo pobl mewn. Ti'n sôn am hynny, ond hefyd, mae'n bwysig iawn bod yr siopau lleol, y busnesau lleol, yn gweithio gyda'i gilydd. Nid dim mond gyda busnesau mwy, ond mi'n credu bod yna trwyndod mai nerth.
Megan, ti eisiau Dwi'n dod meddwl bod lle da y siopau lleol eu hunain yn ei lot mwy o waith. Maen nhw ddim yn gallu dibynnu a siopau mawr i ddod i mewn, ydy mae fe'n rhoi hwb. Ond mae pawb nawr yn gysylltiedig ar we, mae fe yn bob man, os yw bobl, y siopau mawr mae'n gallu neud e, does na ddim rheswm pam na all siopau lleol wneud hynny i werthu deunydd ble mae bobl bob nos ar ei sgrin, jyst i godi'r ymwybyddiaeth o'r cartre hefyd. Ond yr unig weithiau mae'r ymgyrchol tebyg hyn beth yn gweithio yw pan mae pethau wedyn yn symud i ddigwydd yn naturiol. Nawr yng Nghaerfyrddin, y pethau'n digwydd yn naturiol heb unrhyw ymgyrch yn digwydd. A dyna beth dwi'n tra gweud yw, does dim angen ymgyrch a trwy ledu ymgyrch i fod yn bob dydd Sadwrn ti'n colli ystyr yn hytrach mae angen edrych ar rhywbeth hollol wahanol ynglyn â sut wyt ti'n cynllunio tre yn defnyddio cyfuniad o fusnesau bach a busnesau mawr. A ti'n sôn fyna am gynllunio trefol, ond oedi'r syniad mawr stryd fawr yn syniad hen ffasiwn erbyn hyn ta beth? Felly, ni gyd wedi bod yn siopa ar y we dros y dolyg yma, dwi'n siŵr. Oes yna dyfodol i siopau stryd fawr ac yn ei sgile, siopa'n lleol, ond nid ar y we a chwmnïau rhyngwladol sy'n bu ar dyfodol? Sdim byd fel fydd mewn siop, teimlo'r dilledig ti se, yn ytrach na efallai mynd ar-lein, ddim yn gwybod beth wyt ti yn ei brynu wir. Mae lluniau, mae pobl yn gallu gwneud beth ar y fedda i luniau dyrnod yma. A fi'n credu bod hi'n hynod o bwysig yn enwedig dros y Nadolig, ti'n prynu bobl eraill, mae'n bwysig iawn bod ti'n gallu gweld hynny. A cael chat, jiw, allwn ni fynd drws nesaf, a mae'n bwysig bod ni fel cymuned yn cymdeithasu. Beth sy'n rhoi hyderus yn y fodol y stryd fawr, hyderus yn y fodol siopau bach lleol? Ydw, ond wy'n credu bod e'n bwysig y meddylfryd. Mae angen newid meddylfryd y bobl leol. Felly'n gefnogol i ymgyrch. Okay. Megan, hyderus yn y fodol siopau lleol yng Nghymru? Fel nes i sôn ar y dechrau, nes i sôn bod angen i bobl ifanc wybod bod siopau lleol yn gallu bod yn llywyrchus, neu fydden nhw ddim yn dechrau busnesau hunain i greu busnesau. Felly, o weld siopau yn lleol yn llywyrchus, ymgyrch i hybu hynny, dwi'n meddwl bod yna ddyfodol wedyn. A Dafydd i grynhoi, hyderus yn y fodol siopau bach lleol, ymgyrch ai peidio? Ydw, mae rhaid peidio edrych ar busnesau mawr fel y dyn drwg a defnyddio eu pŵer nhw a'i gallu nhw i gefnogi busnesau bach a dim edrych ar y pethau fel pethau sy'n cystadlu o pethau sy'n gallu cydweithio. Diolch i chi tri, yna ni adael yr hir fyna. Felly Dafydd yn credu bod ymgyrch o'r fath braidd artiffisial, yn bod eisiau newid meddylfryd ac efallai cynllunio trefol. Elliw a Megan yn credu bod ymgyrch yn rhywbeth llesol i atgyfnerthu'r syniad bod angen siopa'n lleol. Iawn, yn ymlaen at y testyn nesaf, sef mae darllen yn ffenestr i'r byd sydd o'n cwmpas. Ond beth dylen ni fod yn ei ddarllen? Elliw, na i ddechrau gyda ti fan hyn. Mae darllen yn ffenestr i'r byd sydd o'n cwmpas. Ond y cwestiwn mawr, beth y dylen ni fod yn ei ddarllen? Dwi'n credu bod na, mae'r bwysau mawr wedi bod yn ddiweddar lle mae yna bobl yn dewis beth maen nhw'n ei ddarllen ac yn dewis mwyn atgyfnerthu i ffordd o feddwl i hunain, yn hytrach na falle meddwl tu allan i'r bocs a fodlon herio i hunain a cwestiynu i hunain. Diolch yn fawr ti. Megan, yr un cwestiwn i ti, a mae'n gwestiwn dyrus. Beth dylen ni fod yn ei ddarllen? Wel, dwi'n meddwl mae'r gair pwysig fan hyn ydy darllen, faint sydd yn darllen. Dwi'n meddwl erbyn hyn mae bobl yn fwyteddol o cael eu newyddion o'r we ac o dyledu maen nhw'n colli diddordeb mewn darllen. Felly, y cwestiwn yw, beth ddyle fod yn cael ei sianelu drwy ein sianelu ni ar y teledu. Dyna yw'r cwestiwn i fi o safbwynt Gymreig ac o safbwynt rhyngwladol hefyd. Diolch yn fawr ti. Dafydd, beth ddylen ni fod yn ei ddarllen, neu beth ddylen ni fod yn mynd ar ei ôl mwyn arfogi'n hunain a gwybodaeth yn yr oes sydd ohoni? Wel, at y byr yw popeth, ond sy'n amser yma ni, osa. Mae angen, fi'n credu, i bobl ddeall bod... Mae rhan fwyaf o gwybodaeth pobl dyddiau yma yn dod trwy cyfryngau cymdeithasol, cos maen nhw ar blat, maen nhw tu blaen nhw. Mae cyfryngau cymdeithasol yn gallu cadw bobl mewn bybl, a mae angen i bobl ddysgu edrych tu allan i'r bybl hynny, achos fel sydd cael ei ddweud yn barod, mae'r bobl hynny dim ond yn atgyfnerthu beth i chi'n credu yn barod. A
fi'n credu yn y bôn, beth sy'n angen i edrych arno yw herio'ch hunan i edrych tu fas i'r bybl hynny. Mae cwestiwn yma yn berthnasol iawn yn y rhoi sydd ohoni, gan bod Brexit wedi digwydd eleni, Megan. Lot o bobl yn teimlo bod nhw ddim ar lefel o wybodaeth angen reidiol yn berthnasol iddyn nhw wrth wneud i penderfyniad nhw ynglŷn â aros neu adael yr Undeb Ewropeaidd. Wyt ti'n meddwl bod diffyg wedi bod yn yr wybodaeth oedd mas na i bobl? Yn sicr, doedd bobl ddim yn gwybod beth o'n nhw'n wneud cyn mynd i'r blwch pleidleisio. A bai felly beth ni wedi bod yn darllen yw hynny? Y diffyg wybodaeth, dwi'n meddwl, yn dod o boptu'r gwleidyddion, y diffyg wybodaeth beth fydd yn digwydd ar ôl beth sy'n digwydd o aros. A beth sy'n deillio hynny yw bod yna ddim cyfrwng falle, mae bobl yn naturiol yn gallu dewis pa fath o bapur neu be bynnag maen nhw am i ddewis. Ond mae'r bendant diffyg wedi bod o ran hynny, sut i sianelu hynny wedyn, dwi'n meddwl bod angen i bobl gallu fynd lle mae'r ffeithiau yn cael ei dweud yn hytrach na barn yn cael ei gyfleu. Ond allwn ni ddim dim ond beio y gwleidyddion, neu mae yna gyfrifoldeb ar bob un ohono ni i ddewis beth dyn ni'n mynd i ddarllen a'r amrywiaeth hynny. Mae'r gair diffyg wybodaeth wedi cael ei ddefnyddio, ond fi'n credu oedd y wybodaeth mas na, ond oedd yna siwt gymaint o wybodaeth a beth oedd wybodaeth oedd yn ffaith, mae hwnna'n fater hollol wahanol. A ni'n clywed nawr am yr newyddion ffug yma ar dudalennau. A mae yna rôl falle ar y cyfryngau falle i dangos, wel na, y cyfryngau traddodiadol falle, i ddangos, mae hwn yn ffaith a dyw hwn ddim yn wir o gwbl. Y broblem yw... A pobl a ffydd yn y cyfryngau traddodiadol erbyn hyn? Ydyn nhw ffydd, fi'n credu falle bod nhw, yw'r cyfryngau wedi mynd datblygu i fynd i'r lle mae'r bobl dyddiau hyn, yw'r pobl wedi gadael y cyfryngau. Dim achos bod dim ffydd yn nhw, ond achos bod nhw heb dilyn patrymau falle cymdeithasol, ble mae pobl yn cael ei newyddion nhw. Felly, o ble ti yn cael dy newyddion, er enghraifft? Ble fydde ti'n troi i gael dy newyddion? Dwi'n hoffi edrych ar-lein, edrych yn fanylach tuag at hynny, efallai cwestiynu. A i newyddion Prydeinig wyt ti'n cael felly, neu newyddion Cymreig? Newyddion Prydeinig, oherwydd does dim gyda ni, mae yna brynder cymdeithasau cenedlaethol yng Nghymru. A fel yn union gyda Brexit, o'n i'n clywed am yr llun fel Pryden yn hytrach na fel Cymru. A wy'n credu oedd yna lawer iawn i ddweud am hynny a'r wybodaeth gathon ni ddim. Megan, os ti'n cael drafodaeth i gael yn y cyfryngau Cymreig ynglŷn â Chymru yn hytrach na Phryden, a yn wario mewn i hynny, a oedd Brexit wedi tanlinellu hynny, oes gwendid o ran hynny? Oes, yn sicr, o ran Cymru, mae'n hollol wahanol y safbwynt yn un peth yr holl beth oedd Cymru'n elwa o'r Undeb Ewropeaidd o gymharu â'r gwledydd eraill Pryden. Felly, doedd hynny ddim wedi cael ei o ran yn y cyfryngau Prydeinig wedyn, doedd hwnna ddim yn rhywbeth fydden nhw'n tynnu allan. Felly, yn amlwg, mae angen gwneud hynny a mae angen yn ymwybodol, fel ti'n gweud, o'r ffeithiau. Hyd yn oed mae'r wybodaeth yna bod ti'n gwybod mae hon yn ffaith, dyw hwn ddim, a bod hynny'n glir, fel bod bobl yn gallu gwneud i dewis, gwneud i barn yn sgil hynny. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri fyna. Felly, cwestiwn dyrys iawn, beth ddylen ni fod yn ei ddarllen. Dafydd yn credu dylen ni fod yn darllen gymaint o phosib betau hynny yn bosib o'r trwch deunydd tu mas na erbyn hyn. A angen herio'n hunain ar beth yn ei ddarllen. Elli yn credu bod cyfrifoldeb ar yr unigolyn i fynd i wylio am effeithiau dibynadwy yn ôl barn yr unigolyn hefyd dwi'n siŵr. A Megan yn teimlo bod prynder i gael o drafodaeth ynglŷn â Chymru yng nghyd-destun newyddion a materion cyfoes. Iawn te, yn ymlaen i'r trydydd cwestiwn heno, sef pwy ddylai ddysgu pa wersi o lwyddiant tîm Pêl-drod Cymru ym mhencampwriaeth yr Ewros yn ystod haf 2016. Megan, na i ofyn i ti ddechrau ar hyn. Pwy ddylai ddysgu pa wersi o lwyddiant tîm Pêl-drod Cymru ym mhencampwriaeth yr Ewros yn ystod haf 2016? Wel, yn syml, holl fudiadau Cymru, dyn nhw i gyd ddysgu achos mae gweld y Gymraeg o ran yr iaith nawr ar lwyfan byd, mudiadau y cwmnïau mawr fel Adidas yn hysbysebu yn y Gymraeg. Oedd e'n bleser calon i weld hynny, a dwi'n meddwl dyle holl fudiadau Cymru, boed yn breifat neu'n
yn genedlaethol hefyd, ddysgu gwers a sylweddoli pwyslais y Gymraeg fel ffordd i werthu Cymru. Diolch yn fawr ti, Megan. Elliw, pa wersi ddylen ni fod yn tynnu o lwyddiant y tîm Pêl-drod? Beth sydd wedi sefyll mas i ti? Wel, i fi'n credu y teimlad o dîm sydd yn hynod o bwysig. Wi'n gwybod mae yna unigolion da, ond dyna y marchnata nhw'n wneud yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Y pwyslais oedd ar y tîm yn hytrach na'r unigolion. A fi'n credu lle ni bob un ohono ni yn y ffermwyr ifenc a thu hwnt ddysgu hynny. Na fe, y tîm oedd y llwyddiant ar wers falle i Elliw. Beth oedd e i ti, Dafydd? Pa wersi a phwy ddyle fod yn ei dysgu nhw? Holl dingodd a phobl y bryd ynglyn â ymddygiad pan mae'n dod i chwaraeon. Fel un oedd mas na, oedd hi'n bleser fod yng nghwmni Cymru a bobl o gwledydd eraill, o'n ni wedi clywed bod yna drwbl hefyd. A fi'n credu oedd yn esiampl dda o gefnogwyr Cymru yn mynd mas, mwynhau hunain, ond ddim yn achosi trwbl. Mae Pêl-drod wedi cael ei weld fel chwaraeon, falle lle mae yna lot o drwbl yn ei dilyn. Ond dyw'r ddoi beth ddim yn gorfod mynd â'i gilydd, a fi'n credu oedd dilyn tîm Cymru'n enghraifft dda hynny. Na fe, 3 pwynt diddorol iawn fyna, perspektif gwahanol ar lwyddiant y tîm Pêl-drod. Pwy lan ar y pwynt nes di Megan ddechrau ge, sef y Gymraeg. Pam bod tîm Pêl-drod Cymru, ti'n credu, wedi gweld gymaint o werth mewn defnyddio'r Gymraeg, a odi wedi bod yn llwyddiannus? Yn sicr mi fydd yn llwyddiannus achos mewn gysylltiaeth fel yr Euros oedd holl wahanol wledydd efo ieithoedd eu hunain yn dod at ei gilydd a chi'n gallu uniaethu wedyn gyda brwydr iaith fach yn erbyn gormes ieithoedd mwy. A hefyd, o ran yr hanes yr iaith hefyd, fe fuodd y tîm yn mynd ar garfan i ymweld a llefydd o bwysigrwydd hanesyddol o ran yr iaith, oedd yn creu'r angerdd yna o fewn yn eu colonnau nhw, sy'n rhywbeth dwi'n meddwl sydd angen, mae angen y brwdfrydedd a'r angerdd yna i wybod eich gwreiddiau fel bod chi'n gallu cystadlu ar lwyfan cau boed ni, neu o eich bywyd o ddydd i ddydd. Beth, pam bod wedi bod yn gymaint o sioc i ni bod tîm Pêl-drod Cymru wedi gwneud gymaint o ddefnydd o'r iaith Gymraeg? Ddim yn hynna, oedd yn sioc i Ewrop yn ffordd, achos dyna'r tro cyntaf cynadledd i weithio wedi cael ei gynnal yn y Gymraeg, a pob un wedi cael sioc. Pa bod ni'n sioc i ni fel Cymru, mae'n drenu dweud, ond mae yna broblem gyda'r rhai asiantaethau, lle nad yw'r Gymraeg falle yn cael yr un fath o sylw ar Saesneg. A falle oedd hwn ar lwyfan rhyngwladol, oedd e'n rhoi mwy o blatfform yn rhyngwladol i'r Gymraeg, a falle o'n i fel Cymru ddim yn deall bod nid unig ni'n gweld yr iaith fel rhywbeth, ond pobl eraill hefyd. Nath e hefyd roed fwy o lwyfan, dwi'n teimlo'r tîm hefyd, oedd yr iaith, fel ti'n gweud, oedd e'n tynnu cymaint o bobl gwahanol, achos o'n nhw'n gallu uniaethu gyda ffaith bod yna ieithoedd gwahanol allan yna. Oedd yn syndod gweld bod cwmnïau mawr fel Budweiser a Adidas wedi camu mewn fe, heb lot o eisiau, achos dwi'n meddwl faint mwy o werth bydden nhw wedi cael mas o wneud a, ond nhw'n meddwl, ond nhw'n gallu gweld gwerth ariannol o fe hefyd. Ti'n meddwl bod hyn yn mynd i barhau, Megan, wyt ti a hyder bod cwmnïau sefydliadau eraill yn mynd i fabwysiadu'r un agwedd? Wyt ti'n hyderus o ran hynny? Neu ti'n meddwl bod gwersy'r gorffennol yn tywyllu rhywfaint ar y gobeith hynny? Gobeithio nad eithriad o'i fe, ond o ran cwmnïedd yn hysbysebu, ond o ran, wnaethon ni sôn, cael hwn ar lawr gwlad, yn dyfe, bobl i ymyfrydu'n iaith ar lawr gwlad, a gewch chi'n bigwyll na pêl-droed, mae bobl wedi dod at ei gilydd, cico pêl, a wneud hynny'n yr iaith, a gweld ser fel Gareth Bale, chybod, a'r ser mawr yma yn ymyfrydu yn ei Cymreicdod. Dwi'n meddwl bod hwnna yn mynd i gadael effaith. Os na wersi i'r undeb rygbi fan hyn, yn ei defnydd nhw o'r iaith Cymraeg, achos mae e'n bwynt sydd wedi cael ei godi yn gyson o edrych ar agwedd y tîm Pêl-drod. Yn sicr, yn enwedig yn dod nôl i'r teimlad yna o gymuned gyda nhw, a rhywbeth yn tynnu nhw at ei gilydd, yn sicr, mae yna lot gyda nhw i newid. Byddwn ni mewn i cyfnod chwe gwlad wedi'r flwyddyn newydd nawr. Y cwestiwn mawr i gloi fan hyn, beth yw gêm genedlaethol Cymru erbyn hyn felly? Rygbi neu pêl-drod, Dafydd, beth yw i? Anodd dweud. Dwi'n mynd i ddweud, falle bod yn bach yn... Falle bod pobl yn angytuno, fi dal mynd i ddweud rygbi. Rygbi, Dafydd, beth yw i ti? Rygbi. A beth am hyd Megan?
Na, anghytuno, pêl-droed. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri, a na ni wedi cael y gwersi sydd wedi dod o ymgyrch yr Ewros lenni. Mi gan yn credu mae'r iaith Gymraeg oedd i elliw yn meddwl mae'r teimlad o dîm, a bod yr iaith wedi chwarae mewn i hynny. Tra bod Dafydd, fel un fi oedd mas na, a fi'n siŵr wedi ymddwyn yn fechau iawn ar Strydoedd Ffrainc. Meddwl mae ymddygiad y chwaraewyr a'r cefnogwyr pêl-drod mas yn Ffrainc oedd hi. Wel, ar y nodyn hynny, ag amser ni Ciro, ni gael ddiolch i chi'ch tri am eich cyfraniadau chi, a chloi'r sesiwn drafod yn fyna. Diolch yn fawr i chi.